Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency arlo Tilapara havar along kedamtang Thangthang niphai 10 arni Rongkhang Block Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Hath Se Hath Jodo Abhiyan amei mesen pen kedopon. Congress rat chari asong atum pen bangso amei kepaman pon along Rongkhang Block Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi bangso ajaimek along Socheng Block Congress Committee, Amri Block Congress Committee lapen Chinthong Block Congress Committee along kejapon Congress asong japo atum pen kedanglok abarim EM Sing Teron, RBCC observer Jatiram Pator atum pen chetongdunsi ardi dojot pen mei doponlo. Lapen bangso amei kedopon along BJP asong atum kachari kechokche pu alam pen kedanglok BJP asong atum dhorom alam kepathe pen tribal akhei atum Christian adhorom kirim atum aphan ke ST pen ingthan-et nangji pu alamthe pen kedanglok penang an alam BJP asong aphan kechokche alamthe jongpon. Tangte mei along RBCC observer Jatiram Pator pen kaningje alamthe le non ilitum arjupon sinang. He is general. আজি গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে 100% নহ'লে 99% খ্ৰীষ্টান মানুহ আছে। তেওঁলোকে কি হয়? তেওঁলোকে ST হিলছত বসবাস কৰে। তেওঁলোকৰ চাৰ্টিফিকেট কি বুলি লিখা থাকে? ST hills. আজি বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে কি কৈছে যে খ্ৰীষ্টান সম্প্ৰদায় হোৱা মানুহবিলাক, গাৰো মানুহবিলাক ট্ৰাইবেল নহয়, সিহঁতে জেনেৰেলত পৰিছে। আজি কাৰ্বিসকল যিসকলে খ্ৰীষ্টান হৈ আছে, সিহঁত ট্ৰাইবেল নহয়, সিহঁতে আজি জেনেৰেল কাষ্টত পৰিছে। আমাৰ তিৱা Mei jutdet aphi Hath Se Hath Jodo Abhiyan aphuthak tokjir pen ketok alo Satgaon hithi arlo along rat aphan kethan dam asai dengpon ahut ex EM Sing Teron pen kethanpon alamthe tame non ilitum arjupon thu sinang. বিষয়বিলাক সদনত, ছেছন সদনত আলোচনা কৰিব বিচাৰে, কিন্তু নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই, আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, বিজেপি চৰকাৰে GST বিষয়ে আলোচনা কৰিব নিবিচাৰে, মূল্য বৃদ্ধিৰ কথা লৈ আলোচনা কৰিব নিবিচাৰে, আৰু আমাৰ এই কিবা নিবনুৱা সমস্যাৰ বিষয়ে সদনত আলোচনা কৰিব নিবিচাৰে। Kadokave amei jutdet aphi pherangke athengno along ex EM Sing Teron pen bangso amei kepaman pon aphuthak kethan alamthe non ilitum arjupon sinang. Kalite nelitum la kene Supreme Court monitoring kurisi, laso aphuthak ta inquiry pado nangji, nelitum laso aphuthak corrective pin kangja. Lasi laso aphuthak abangke nelitum Congress chesong bomji, laso aphuthak non tangka kejoi pipon longlele aphan, ta aphrang kedamtang kedamtang non ta, non la non scandal kurilo, corruption kurilo Narendra Modi, ajir po, kene Gautam Adani. Lasi lason aphan atum abangke non aman itum rat aphan than pakha nangpo. Then Narendra Modi akhei rat aphan non recently non budget aphuthak ta itum theklonglo, budget ta keduk kele aphan apekom. Keduk kele la kane agriculture na ta pekom detlo. La MGNREGA, food, MGNREGA la ta pekom detlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.